Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni icadımı göstereceğim. Bunu önceden göstermiştim. Bu icadımın adı neydi lan icadım? İcadın adını unuttum, işe bak. Lan icadın adı neydi? Harbi unuttum. Lan icadın adı neydi? Arkadaşlar ben icadın adını hatırlamaya çalışayım. Ondan sonra devam ederiz bu videoya. Arkadaşlar icadın adını hatırladım. İcadın adı şömine. Yani şömine yapımı derken anladınız işte kombi yapımı gibi. Alev verici. Mesela küçük bir ev yaptınız diyelim işte şöyle. Peki hiç ışık yok. Diyelim hiç ışığınız yok. Meşale de yapamıyorsunuz. Ama cehennem taşı ve çakmak taşınız var. Size şöyle şeyler yapabilirsiniz bu sayede. Cehennem taşı, çakmak taşı, şuradan da tuğla alalım. Tuğla. Şimdi arkadaşlar nasıl yapılır? İlk önce ne kadar büyüklükte istiyorsanız, şöyle ben dörtlük yapacağım. Dörtlük bir alan açın. Dörtlük yani çok sağlam bir alan, dikkat edin. Şöyle tuğlaları etrafına koyun arkadaşlar. Evet, tuğlaları etrafına koyduktan sonra istediğiniz herhangi bir şekil oluşturun. Yani şömineye benzetmek için diyelim ki. Şunları şöyle yapın işte. Şuranın üstünü kapatın. Sonra böyle yapın arkadaşlar. Ama bitti mi? Bitmedi. Şuraları da kapatın. Her tarafını kapatın arkadaşlar. Açık yeri kalmasın. Şurası açık olsun bir tek. Çakmak taşıyla ya da açık olmasa da olur orası. Böyle yapın. Ondan sonra şöyle yaptıktan sonra işte değişik bir şekil oluşturdum ben kendime özel. Siz de böyle yapabilirsiniz. Güzel bir şekil bence. Evet arkadaşlar, bu şekilde şömine yapıyoruz. Gördüğünüz gibi harika bir şömine oldu. Yapımını bir daha göstermeyeceğim arkadaşlar. Görmüşsünüz zaten gerektiği kadar. 40 yılın şöminesi. Bu lebe motorellesi de güzelmiş. Dumanları tam gösteriyor. Ve arkadaşlar 100 yılın geri zekalı. Ateşe giriyoruz ve yanmıyoruz. Çünkü biz neyiz? Kreatifiz. Salak inek. Basket benim mekanım burası. İşte ya da şöyle şeyler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Güzel görünmesini istiyorsanız demir şeyi alırsınız. Ay, yanlış oldu. Lan. Bu şekilde demir parmaklık yaparsınız. Ama bence çok parlak bir fikir değil bu. Böyle iyi işte. Şöyle yaparsınız falan işte. Takılırsınız kafanıza göre. Şömine işte böyle yapılıyor arkadaşlar, gördüğünüz şekilde. Bence çok güzel. Şimdi bu videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Başka bir icadımızda görüşmek üzere.